Svet. Zdravo svima! Hajde da upoznamo još neke šumske životinje i čujemo zvukove koje one prave. Slavuj. Slavuj je mala smeđa ptica. On nema najlepše perje, ali zato peva najlepše pesme od svih ptica i to često noću. Soko. Soko ima oštar vid i krila u obliku srpa. Leti veoma brzo. Gavran. Ovo je gavran. Gavran je potpuno crna ptica sa sjajnim perjem. Veći je od vrane i veoma pametan. Kukavica. Kukavica je ptica sivkaste boje, a ime je dobila jer se stalno oglašava sa kuku, kuku. Zanimljivo je da ona nikada ne pravi svoje gnezdo. Umesto toga, ona svoje jaje krišom ostavi drugim pticama da joj ga čuvaju. Jastreb. Jastreb ima veoma oštre kandže na nogama i povijen kljun. Njegove oči rade kao dvogled i sa velike visine može da primeti i male životinje na zemlji. Daždevnjak. Ovo je daždevnjak. On izgleda kao crni gušter sa žutim šarama po telu. On ne voli sunce, ali zato obožava kišu. I koža mu je uvek vlažna. Daždevnjak izlazi u šetnju samo kada počne pljusak. Slepi miš. Slepi miš leti noću, a njegova krila su napravljena od tanke kožice. Kada ide da spava, on visi na glavačke. Krtica. Krtica živi ispod zemlje i retko izlazi napolje. Pošto celog života živi pod zemljom u mraku, oči joj se uopšte ne vide. Njene velike šape su kao prave lopatice sa kojima kopa podzemne tunele kao neki mali bager. Nadam se da ste se zabavili i naučili nešto novo o divnim šumskim životinjama. Vidimo se uskoro u sledećoj avanturi. Ćao!